Cymharu. Yn y fideo yma, mi fyddwn ni'n edrych ar y patrymau da ni'n ei defnyddio wrth gymharu pethau gwahanol efo'i gilydd. Wrth i ni gymharu dau beth sy'n gyfartal, equal, dyma'r patrwm da ni'n ei ddefnyddio. Mae'r rhestr mor hir a fy mraich. Mae'r plant mor dawel a llygod. Mae mor yn achosi treiglad meddal. Mor dal. Mor fach. Mor lân. Ond dydy ll a rh ddim yn treiglo. Mor llwyd. Mor rhad. Sylwch ein bod yn defnyddio a cyn cytsain, consonant. Mor hen a fy nain. Mor uchel a mynydd. Pan da ni'n cymharu dau beth sydd ddim yn gyfartal, da ni'n defnyddio'r terfyniad, word ending, ach. Rwyt ti'n dalach na fi rwan? Mae'n rhatach prynu te mewn bocs mawr. Dwi dal yn ifancach na ti. Mae'r bil bwyd yn ddrytach bob tro. Pan da ni'n deud mae rhywbeth ydy'r mwyaf o rhywbeth, da ni'n defnyddio af ar ddiwedd y gair. Y talaf, y cyflymaf, yr arafaf. Yn y patrwm hwn, mae'r peth da ni'n siarad amdano yn dŵad gyntaf. Y cyflymaf fydd yn ennill y ras. Yr arafaf fydd yn colli'r ras. Os ydy'r peth sy'n cael ei ddisgrifio'n fenywiaidd, mae angen treiglad meddal. Dyna'r broblem fwyaf. Sioned ydy'r gyflymaf wrth ei gwaith. Dyma rai ansoddeiriau cyffredin iawn sydd ddim yn dilyn y rheolau arferol. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n fach. Bach, cynlleied, llai, lleiaf. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n fawr. Mawr, cymaint, mwy, mwyaf. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n dda. Da, cystal, gwell, gorau. Dyma sut mae cymharu pethau sy'n ddrwg neu'n wael. Drwg, cyndrwg, gwaith, gweithaf. Edrychwch o gwmpas am bethau gallwch chi eu cymharu ac ymarferwch y patrymau yma wrth i chi eu trafod efo'r unigolion a'r staff da chi'n gweithio efo nhw.